ureuëng nyang saleh, aneuk miet nyang ahli ibadat, hana harta, hana that peureulée lom, dan deungon mudah-mudahan hana that peureulée lom. Geukheun lé Imam Ghazali, wahai peununtut ibadat, lazem di atas kamu pada kali nyang sama deungon ilmu. Nah, jadi phon that deungon langkah rian phon taék untuk geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang toe Allah, nyang geusayang lé Allah, nyang geucinta lé Allah, deungon phon harus talewati lé deungon ilmu. Padahai aneuk-aneuk tanyoe nanti. Ha? Aneuk tanyoe hana mungken watée meuninggai tanyoe diingat keu tanyoe. Ha? Aneuk tanyoe hana mungken watée meuninggai tanyoe item baca Yasin sabe, ibeudôh teungoh-teungoh malam, dimohon keupada Allah, meunyoe hana iéleumé, hana mungken. Hana teujadi ya dah. Ha? Meunyoe hana dasar ilmu agama lam dada. Ha. Jadi, hana teujadi ya dah. Payah, walaupun memang kadang-kadang na sigoe-goe deungoe item di siat, han, tapi han meuleukat. Jadi, nyang membahagiakan tanyoe, nyang keuh ureuëng nyang ahli ilmu agama. Watée meuninggai tanyoe nyang keuh nyan beukah. Maka jih neupeugah rezeki nyang paleng tinggi, aneuk nyang saleh. Nyan nyang ubé buet, nyang laén hana. Nyang laén hana, hana. Hana bisa dibahagiakan tanyoe sampai bak akhé, ya. Inong bloe moto saboh, teungoh muda, dah ka tuha, depan, dah lom. Ada lagak that moto mumang tadi. Ha? Ya, rumoh lagak that, limong tingkai peugah rumoh. Gohlom tuha, meunyoe ka tuha, depan na, ya, payah satu bapeuen. Ha? Nyang na WC yub ju langsung lah. Ha, jadi, peue nyang peugah lagak that hana. Jadi, hana laén nyang bisa dibahagiakan tanyoe. Putra cit nyang paleng berharga watée saat nyan, nyang keuh iwoe jak baca Quran, iwoe jak puwoe moto hase teuh ka lam tika, keupeue moto. Ha? Nyan gohlom ninggai, gohlom ka lam uruek teuh. Ya, maka jih, bék sia-siakan. Ilmu nyan bék neusia-siakan. Keu aneuk, keu keuturonan tanyoe nyan bék. Nah, empat. Peugah lé Imam Ghazali nyan sitriun nyang pertama telepon. Man, walaupun kadang na goe aneuk miet nyang kaya beuet, goe hana, goe mubah, nyan terserah. Pokok jih, jih ka lewati riun nyang pertama. Hana mungkin. Hana jalur nyang laén. Hana jalur nyang laén nyang bisa dibahagiakan tanyoe ureuëng syik watée saat geutanyoe ka hana lé singoh. Nyang keuh nyan, gohlom hana lé dia. Nyang ka hana lé brat lom peureulée. Keu aneuk nyang saleh nyan, watée ka hana lé brat lom peureulée. Watée ka uroe akhirat singoh, sabab makin ukeue dia makin rayeuk aju-aju peureulée keu aneuk nyan. Meunyoe di donya mantong hana that peureulée dong. Kadang-kadang biasa ureuëng nyang saleh, aneuk miet nyang ahli ibadat, hana harta, hana that peureulée dong. Dan deungon mudah-mudahan hana that peureulée dong. Ha? Begitu ka tuha, ka peureulée. Begitu keuneuk meuninggai, rayeuk lom peureulée. Begitu lam kubu, brat lom peureulée. Uroe akhirat singoh, rayeuk that lom keubutuhan. Ha. Jadi nyang keuh, fa innahul qatbu, maka bahwa sungguhnya ilmu nyan itu pangkal, asal daripada ibadat, dan di atasnya ilmu itu berputar-putar ibadat. Dan nyang tapeubuet ibadat tok gara-gara dasar ilmu. Ha, gara-gara nak tajak beuet mingguan, tadoh lah, peue seumayang nyan. Meunyoe ureuëng nyang hana roh bacut lam pendidikan agama, han. Ha? Harôh cit brat, cit geuhon ata nyan. Ha, makajih modal dasar tanyoe, pangkai dasar cit harus didasari oleh ilmu. Hanjeuet. Makajih aneuk-aneuk tanyoe nyan bék tasia-siakan nyan di dalam menuntut ilmu agama. Hai, walaupun terkadang-kadang hana lurus mandum, tapi paling kurang tanyoe ka tatempuh jalan pertama ilée, ka tabi modal pokok ilée. Ha? Ha. Karena kerugian besar tanyoe, kerugian yang paling besar apabila aneuk-aneuk nyang takeubah nyan hana, daleuh that péng pih. Ayo peugah rezeki yang paling tinggi aneuk nyang saleh. Ha? Rezeki yang kedua kesehatan, yang keulhèe baru harta. Itu le that péng itu. Péng sakét ni si péng that jai. Pih bu payah pajoh bu teuruboh. Ha? Payah pajoh bu teupéh, rupa that péng. Hana yuem watèe. Meunan cit, sehat that tanyoe, gagah that tanyoe, aneuk teuh hana nyang saleh, hana. Nyan nyang paleng berharga dan nyang paleng menenteramkan jiwa tanyoe nyang keu nyan cit. Tabeudôh malam, aneuk teungoh meudoa bak tika musala, han teunang até teuh. Teungoh sujud di hadapan Allah, teungoh mohon kebaikan. Nyan laén mandum hana berharga. Ketahuilah bahwa sungguh ilmu dan ibadat nyan merupakan dua permata, dua aneuk berlian nyan. Ilmu dan ibadat nyan lagèe permata. Nah, pat nyang na nyan payah tajak seutôt. Pat nyang lam parék teuh rhot payah tajak akueb, ha? Nyang beutôi lam bak meuria nyan na rhot permata dua aneuk, tabloe puhan. Ha? Tabloe. Na alasan, "Uma ilôn han meurumpok bloe lé nyoe karena payah buka kidée." Kidée-kidée tatôp. Ya kan? Kidée-kidée tatôp, biar tajak cok berlian nyang na lam bak meuria, raya that bak meuria, hék that, mita bikô, kueh bak meuria. Habéh modal, habéh keu habéh keudeh. Nah, nyang penting permata nyan meurumpok. Ulôn tanyoe hana payah kueh. Tika deuh inai watèe, tinggai jak-jak mantong. Ha? Ya, beuet nyan tinggai jak-jak mantong. Itu meuseujid na, dayah-dayah na, ya. Tinggai jak-jak mantong. Hana payah mé bikô, hana payah peuhabéh péng, hana payah sapeue. Tapi han cit tacok. Ha, keu? Ha? Harôh cit meununtut ilmu. Ha, jadi ureueng seumeubeuet sampéng teuh seukeulileng rata malam na, ha? Ha, nyan lagèe ureueng cit dum permata inan di seumeujid ka geuatô-atô geubagi sineuk sapo, tapi nyoe han tatem cok. Hana rugoe, rugoe, pasti rugoe nyan. Pasti rugoe. Cuman gohlom deuh rugoe. Karena gohlom peureulèe keu permata nyan, gohlom hawa taneuk peugöt incien, gohlom hawa teuh taneuk pakai, mantong na péng lam kih teuh. Hah? Mantong na peue tapajoh siat treuk, mantong udép. Begitu ka meuninggai, nyan lagèe ureueng ka deuh, baru teuingat keu uma, hana lôn cok permata, pat idéh i seumeujid, bak dayah-dayah, bak teumpat-teumpat pengajian, tetap akan rugoe. Nyang pat peugah, ilmu dan ibadat nyan, nyan permata. Ha? I gob jak cok permata nyan, i mé oksigen lam laôt. I ék kapai-kapai. I jak limeuh keudéh putra kheun kareueng-kareueng nyang na lam laôt. Nyan ban i gob bak jak mita permata. Mai tanyoe ka i mé nan ikeue teuh. Idéh bak pasai eungkôt inan muka permata. Han tacok, hana payah bloe lom, hana payah bloe, hana payah peuteubiet péng. Tinggai jak mantong, tinggai jak mantong. Han cit, nah, nyan keuh tanda lé tanyoe na nyang hana paih nyan. Tanda na nyang hana paih. Na nyang bermasalah tanyoe. Lam pikeran tanyoe nyan, meunyoe kon pikeran, sabab pikeran nyoe sehat, até geutanyoe nyan mantong bermasalah. Pakon lôn peugah kheun Imam Ghazali, ilmé dan ibadat nyoe permata? Karena gara-gara keduanya, nalah tiep-tiep barang nyang gata kalon dan gata deungoe daripada karangan daripada ulama. Peurunoe ureueng-ureueng nyang além, naseuhat ureueng-ureueng nyang naseuhat. Peue teuma nyang geunasehat seumeujid sabe? Ilmu, ibadat. Peue teuma nyang geupeurunoe lé ureueng mengajar sabe? Ilmu, ibadat. Peue teuma pidato, nyoe malam nyoe pidato, pidato peue sabe? Tiep malam na pidato, peue teuma pidato nyan? Ilmu dan ibadat, nyan pidato. Nah, kon pidato cara pula padé, hai sigaga jeuet cit nyan, ilmu cit. Nadharan nadhirin, bahkan karena mandua, pakon lôn peugah nyan ilmé dan ibadat nyan permata, gara-gara nyan keuh geupeutreun Quran. Keupeue geupeutreun Quran keu geutanyoe? Geupeugah lom keu mukjizat nyang paleng agong keu Nabi Muhammad, keupeue? Untuk geusampaikan ilmu dan cara ibadat. Hana geusampaikan laén meunan. Ha? Geupeutreun Quran cit untuk geubimbing tanyoe mangat roh dalam ahli ilmu dan ibadat. Kiban kon berharga meunan. Quran mantong ipat di langét kalam Allah. Hasé geuteurimong langsong meulalui Jibril, geupeutreun keunoe keu Nabi Muhammad, geupeugét lom lé Allah nyan mukjizat nyang paleng beurharga. Keupeue mandum nyan? Karena si untuk sampaikan, peue treuk nyang peureulée geusampaikan lé Allah nyan. Geupeutreun Quran keu geutanyoe nyan geusampaikan peue nyan? Ha? Ya, peue cara buka keudè? Peue cara lé geutanyoe pula tanaman? Kan peue cit ilmu untuk ibadat nyan. Nyang laén pendukung mantong.